Yawng a matu ngwi pyaw kabu gara ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai, shaning ningnan rai u ga, ngu nna, shaning ningnan a na, shawng na shata, shawng na nhtoi hta e nu wa ni hpe kalang mi bai, Hkristu a mying ningsang hta e shakram yu nngai re ai. Tsawra ai nu wa ni, shaning ningnan ngu ai de e, du shang wa ai aten shagu hta e, anhte ahkaw ahkang ningnan lu ai shaning re ngu ai lam hpe e, anhte myit masin shamu shamawt ai lam ni law law hte na i, anhte kabu hkunum nga ai ahkying aten rai nga mali ai re ai. Teng la ai nu wa ni, mana anhte kanu kawa hpung up sara ma tsun sai i, shaning ningnan shang wa na tawtap kaw sha, ndai shaning ningnan ngu de n lu shang mat wa masha ni law law nga ai. Mi a ca anhte hpawng hpaw mahkawn hkawn ai ahkying aten hta e, shaning ningnan de e n du ai sha wundoi mau wa hpunau ni a lam hpe anhte mahkawn hta e anhte na la lu saga ai re ai. Dai hta sha n-ga, shaning ningnan ngu ai ahkaw ahkang ningnan hte rau sha rai nna kapyawn nga ai. English ni gaw new challenges nga i. New year, new opportunity, new year, new challenges nga i. Anhte hta amyu myu hta mahkawn ka sara wa tsun ai gap dat ai pala ni law law nga na re ta, dai hpe kadai gaw hpaw ahpawk hkra na kun ma n dang chye shi ai ta. Dai ten hta anhte gaw Karai Kasang hte ni htep ai hku na prat hkrun lam hpe, gaw gap ra lam hpe mahkawn ka sara wa. Dai hta grau na, mayat sha anhte mahkawn shakawn ma wa aten hta e, dai ni nang e anhte hkam la nga ai ngu ai chyeju lam ngu ai hpe e, myit sumru yu nna, Karai Kasang hpe anhte gara hku shakawn kungdawn ging a ta ngu ai mahkrun hpe tam na matu, mahkawn hta anhte shakawn lai wa sai re ai. Teng la nga ai nu wa ni, dai ni anhte chyeju shaning ningnan de anhte du shang ai aten hta ahkaw ahkang ningnan hte rau sha rai nna, prat hkrun lam hpe gaw gap na re ai re ai majaw, dai ahkaw ahkang ningnan, chyeju ningnan hpe jaw ai Karai Kasang a na chyeju wunli ni hpe myit dum nna, shi hpe shakawn kungdawn na, nambat langai shaning ningnan ahkying aten hta e anhte myit dum ra nga ahkying aten re ai. Appreciate, chyeju dum ai, ndai ga si ndai gaw grau na du ta nga yang, hpa baw galaw lai wa sai, what has done i, hpa baw galaw lai wa sai, hpa baw galaw yang nga ai, what is doing i, what he is doing, Karai Kasang hte seng na anhte tsun wa ga nga yang, anhte a sanggawm sa lam hta ya ngu na anhte hkam la nga, dai hta grau nna, the promise, ga sadi, ndai ni a marang e, anhte Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai myit masin ni hpe shaprut la na matu grai na ahkyak ai. Shakawn kungdawn sara wa gaw, hkun masum lam na shakawn kungdawn anhte yawng hkra alut lu ai i. Gade daram du hkra shi tsun a ta nga yang, Karai Kasang a na mauhpa chyeju ni hpe shi myit dum na, ngai hpa mung n ra nngai, ngu ai ga si hte e, tsun tawn da lu, nu wa ni. Karai Kasang a shaman ai chyeju hkam la ai ahkying aten hta e, shi hpa ma n ra mat sai. Yehowa ngai hpe rem ai wa rai nga ai. Ndai lam hpe shi jahta wa, Yehowa ngai hpe guide galaw ya, ngai hpe lead galaw ya, ngai hpe protect i makawp maga la, ngai hpe chyeju lam hta e lam woi dam ai rai yang, I shall not want. Ngai hpa pyi n ra mat hkra re, kup tsup ai ngu ai chyeju ngu hpe Yehowa sha jaw ya lu ai. Dai ni anhte IKBC hpung masha ni, 2024 ngu ai shaning ningnan de anhte hkawm sa wa na ahkying aten hta e, Karai Kasang anhte dinghkrai ni a sanggawm sa lam, dinghku ni a na sanggawm sa lam hta e, gade daram mai kaja nga, shi hpa baw ni galaw ma wa ya sata, dai ni ndai ahkying aten du hkra ngu ai lam ni hpe myit dum let, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn na matu mai nga mali ai re ai. Nambat lahkawng hta e, shakawn kungdawn ai lam hpe shaprut ngut ai hpang da, masha gaw dedication, nawng jau ai sanggawm sa lam langai hpe gaw gap na matu grai na ahkyak ai. Shaning ningnan de du shang wa ai ten hta, shinggyim masha ni law law wa New Year resolution ngu ai hpe galaw ma ai. Shaning ningnan dawdan ai lam ngu na ngai gaw Jinghpaw hku dai hku la byan byan re i. Dawdan ai lam hpe anhte galaw wa ahkying aten hta e, anhte a na manu maku re ai prat hkrun lam, anhte a na sanggawm sa lam hpe mai kaja kaw na gang jahkrat taw nga lam ni hpe myit sawn yu re na she, ngai ndai hpe gaw kau da sa na re, tawn da sa na re, di kau da sa na re, kanawng shapraw kau da sa na re, prat tup n hkra sa na re, ngu ai lam ni hpe negative i, thinking, negative thought, negative speech i, hpa hkrup hpa lam le n kaja lam ni yawng hpe shinggan kau da. Dai gaw New Year resolution a na daw mi rai nga ai. Dai kaw na bai mahta na, e, lai sai ten hta ngai ndai ram sha galaw dat ai wa, ndai n law re chyeju lu la wa, ngai ndai hta mahta na, positive, mai kaja lam ni gade ram hpe bai shaprut na, ngu ai ndai lam ni hpe e, myit sawn yu ra ai ahkying aten re ai. Rai timung, yawn hpa gaw hpa baw byin a ta nga yang, New Year resolution hpe galaw ai kaw na, only 13% sha New Year resolution a na shaning htum wa aten hta e dai hpe grin taw nga ai ta. Tsawra IKBC nu wa hpung masha ni e, dai ni nang e anhte na sanggawm sa lam hta, anhte kaning san ai New Year resolution hpe e galaw nga ga ta? Rai yang gaw, tsa lam shadang 13 sha grin ai ni kaw na malawng gaw hpa baw re ta nga yang, Karai Kasang hte rau sha re na, Hkristan ni na hpe tsun dau e, Karai Kasang hte rau sha re na, ap nawng tawn da ai lam ni hpe e galaw tawn da ai ni na grin ai ta. Dai rai majaw, Chyum htai sara ni i, hpaji ninghkring ni, Hkristan ninghkring ni hpa baw tsun a ta nga yang, just don't make secular New Year resolution, but make New Year dedication to God. Karai Kasang hta e nawng jau kau ai, dedication nga jang gaw i ap nawng da ai. Ngai ndai hku, ndai hku galaw na re, ngu tsun majaw, Karai Kasang hte ga sadi da ai. Loi mi grau na, ninghkam tsaw hku na tsun ga, Karai Kasang hte ga shaka da ai. Ndai lam ni hpe e, New Year hta e dedicate, nawng jau na matu galaw ging ai, ngu ai lam hpe mu mada re ai. Dai rai majaw ya, dai ni nhpaw hta e tsun wa mayu hta e, dai ni nang e anhte hpe 2024 ning de lakawn lanawn wa, Karai Kasang a chyeju hpe anhte kaden du hkra shakawn na re ta? Karai Kasang hte rau sha re na anhte a na prat hkrun lam hpe gara hku gaw gap na re ta? Shaning ningnan hta e, anhte hkam la ai chyeju ni hpe e, anhte myit dum ga law. Dai chyeju ni wa, dai ni nang e anhte a na shawng lam ngu ai prat hkrun lam hpe e gaw gap na matu, n-gun kaba ni rai nga ai, ngu ai hpe e, anhte dai hta e da hpran nna, myit dum let ai na, prat hpe gaw gap na matu, dai ni gaw New Year dedication e Karai Kasang hta anhte nawng jau ai, mi yet e shawng e tsun lai wa sai hte maren, n hkru n shawp ai, n kaja lam ni hpe shinggan kau da nna, mai kaja sanggawm sa lam hpe anhte gara hku gaw gap na ngu hpe lam masum hku na nu wa ni hpe ga saw mayu ai re. Langai hta gaw, ndai shaning ningnan hta nang hkrai hkum hkawm, ngai hkrai hkum hkawm, Karai Kasang hte rau hkawm na matu, the presence of the Lord, P masum hpe tsun na i, the presence of the Lord. Karai Kasang rau rai nga ai anhte a na sanggawm sa lam hpe e, gaw gap na matu grai na ahkyak ai re ai. Dai hpe e, nambat langai hku na ga saw mayu ai. Ningsin chyip mak re, mungdan a na mabyin masa lam hta e, myit jam chya nga ai hta e, myihtoi Esaia mung lawm sam lu ai. Myihtoi Esaia na prat labau hpe yu dat ai hkying ten hta, shi gaw hkawhkam hkaw hta e myihtoi htoi ra wa rai nga. Dai gaw asak hte grai ni e i, kalang lang gaw anhte magam gun ai ni a na ladaw ngu hta mung, mungga hpe anhte hkrak hkrak ai na tsun wa ahkying ten hta, kalang lang anhte a na masha ni a na myit hpe anhte kaju kalim di ya i, ka-un shangun ai aten ni nga. Kala anhte magam gun ya na prat hkrun lam hta, sara ndai gaw anhte hpe ngu jaw ai ga nan re nga. Mye shading na matu she anhte tsun ai re gaw, i, dai ni anhte mungga hkaw tsun hkai dan ai gaw, sharin na matu re, sharin ai ngu gaw, sharai na matu re. Sharai a marang e mai kaja du ai lam byin ai lam hpe mu wa jang, dai hta sharawng awng na matu anhte hkaw ai re. Ya, myihtoi Esaia na prat hkrun lam hta e, hkawhkam wa hpe wa daru ra aten ni nga i, wa shadum ra aten ni nga, lam madun ra aten ni nga jang, kalang lang asak hte ni jang, myit kaji sam lu ai. Myihtoi Esaia laika daw kaba 41 hta e, nang gaw nye a shangun ma rai nga ndai, ngai nang hpe lata la ni ai, nang hpe gang kau na n rai, hkum hkrit et, ngai nang hte rau rai nga nngai, hkum tsang et, ngai na a Karai Kasang rai nga nngai, ngai nang hpe n-gun shaja nna karum na de ai, kaja wa nye a dinghpring ai hkra lata hte ngai nang hpe shadaw na de ai. Myihtoi Esaia a na personal life hpe e Karai Kasang n-gun jaw ai i, n-gun jaw. Shi hpe sha re ai n re. 41 myihtoi Esaia a na lam hpe hti dat ai Israela amyu sha ni myit kaji taw ai aten re ai, dai aten hta e. Maigan hpyen ni e me shani shana galoi wa i ngu nna shang zing na matu hkrit kahpra ra taw nga aten. Myen hku tsun nga gaw, ကြီးလန့်စွာ စားနေရသော ဘဝအသက်တာ gaw i, hkrai shingtai tsun, n gwi ai le, tsawra ai nu wa ni, n gwi ai. Dai ahkying aten hta ndai mungga pru ai. Ngai lata la la ai nye a amyu, nang gaw ngai nang hpe lata la ai re ngu na tsun dat dat ai, myihtoi Esaia hpe sha n re. Israela amyu sha ni atsawm chye ndai mungga du ai ahkying aten hta e, masha ngu ai hpyen hpe sha hkrit nna hkum kanyung nga, nanhte hpe ngai n kau da, ngai nanhte hpe n shinggan da, ngai nanhte hte rau rai na re ai. New year, new opportunity aten. Myit di nhpaw gaw tsun tai, new challenges, I don't know, n chye, ning san ai du na anhte gaw n chye. Rai timung, dai ni nang ngai anhte a na asak hkrung sa lam, dinghku ni a na asak hkrung sa lam, dai Karai Kasang hte rau rai nna, anhte hpe ga sadi da Karai Kasang lam hpe dai ni anhte myit n-gun la na matu ahkyak ai. Tara Jahprang laika hta e, 31 kaji 8 hta e, Yawshu hpe e n-gun jaw ai e, na a man e hkawm sa ai wa Yehowa rai nga ai, shi nang hte rau nga nga na rai nna, shi nang hpe kau da na n rai, nang hpe kau rap di da na n rai, hkum tsang et, myit hkum htum et, ngu nna Israela amyu ting a man e tsun da wu ai. Mawshe dingla wa, Moba pa gaw e shi hti ngam ta sa na re. Dai zawn e, ahkying dan Israela amyu sha ni a matu, Hkanan mung hpe shang kabye na aten hta, shanhte myit tsang ai lam ni law law re. Yawshu gara hku rai na rai ta, shanhte n chye ai i. Timung Mawshe tsun, Mawshe hku na shadum ai lam hta, Karai Kasang a mungga shanhte kaw du ai i. Na a man e hkawm sa wa ai Karai Kasang rai nga ai. Yawdan hka hpe rap la nna, bunghku ngu hpe tawng ya mi lai wa sai, shaning 40 ning aten hta shanhte hkrit rai wa re. Shanhte shang madu sha na mungdan de shanhte sa wa na de, kinyu shawng dat dat ai lai wa sai, shaning 40 ning aten hta e. Mare e bunghku hpe wa yu nna kajawng ai, wa, ndai ram htat ai, ndai ram tsaw ai bunghku hpe anhte gara hku hpya na re ta? Hkanan amyu sha ni a na lusha ngai ai mungdan kaw rai wa, hkum gawng kaba i, ya anhte Kachin ni mung, lai sai aten hta gaw anhte kaw na hkawt le, nga pyi chau le ma jang, Kachin gaw ayat gai galu shadu, ya anhte nang pra ma ni lusha grung jang gaw i, anhte ning hku na yu ra wa nsan ai hkrai hkrai i. Hkanan mung a na gawng kaba lam ni hpe sa mu jang, shanhte kajawng. Woi, anhte gara hku ma n mai byin ai. Dai rai majaw, Israela amyu sha ni masha shinggyim myit, shinggyim myi hte sha yu nna du maw mawn wa na, mabyin masa hpe shanhte kajawng kaprawng rai ma ta, Karai Kasang rau re ngu hpe shanhte malap kau ai nhkan e, lai sai shaning 40 ten hta e, shanhte kaji kawa ni hpe e, nanhte ya ready n rai shi ai, nanhte ngai hpe kam ai myit 100% n rai shi nga, dai majaw, nanhte kinyu sa yu ai nhtoi 40 ya hpe laning mi hpra pawng nan, shaning 40 ning nanhte lam kaw dawai manu. Ngai hpe kaja wa nan sha kam ai generation hte nang ngai bai shang na re ai. Ya, dai 40 ning lai nna, ya ndai chyum ga hpe tsun ai ten a, dai ladaw du sai, shanhte shang wa sa na re. Israela amyu sha ni, nanhte hpe ngai n dat dat ai. Nanhte shawng e sa ai ngai rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, 2024 ning de anhte shang wa aten hta e, dai ni nang ngai anhte na singkawm sa lam hta, nang hkrai n re, ngai hkrai n re, Karai Kasang anhte hte rau rai na ngu ai ga sadi hpe, mi jahta lai wa ndai chyum ga hkawng kaw sha n re. Ya htyang na Christmas kaw sha myihtoi Esaia, Emanuela ngu ai ga si hpe nambat langai chyum mungga hta e hpaw tsun na gaw myihtoi Esaia re. Dai shi hkawn sek gaw na-um na sanai wa nna, shadang sha shangai nna, shi a amying hpe Emanuela ngu nna shamying na ra ai ngu ai hpe, 700 years ahead of Jesus born, Karai Yesu shangai wa ten, dai hpe tsun. Kalang la anhte New Year lai ngut nna, New Year resolution ni hte rau rai nna malap kau da kaw gaw, Emanuela ngu mying re law, nu wa ni e. January shata du jang nau n jahta mat sai, February, oh, December jang hpe kalang hpe kajawng kaja na Emanuela na lam hpe i carol singing kaw hpe anhte hpe jahta la. Timung dai ning, 2024 hpe anhte hkapbawp hkalum la nga ahkying aten hta e, myihtoi Esaia hpe n-gun jaw, Israela amyu sha ni hpe n-gun jaw, Yawshu hpe n-gun jaw ai, Israela hpe n-gun jaw. Dai ni IKBC hpe ga sadi da mung, nang ngai anhte hte rau rai na re ngu ai Emanuela hte rau sha rai nna, anhte shaning 2024 ngu ai shaning hte matut na du sa wa na shaning ningnan ni law law hta e, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatan shadawng hpa anhte gaw gap na re ai. Nambat lahkawng gaw, Karai Kasang hte rau rai nga ni gaw, Karai Kasang na power, atsam ningja hpe anhte kam ra lu, kam ra. Pru mat wa laika daw kaba 15 hpe hti ai ten hta ngai grai ra ai chyum laika hta ndai ma lawm ai i. Anhte ningbaw ningla tai ai ni law law hti ging ai gaw ndai ma lawm ai i. Pru mat wa laika daw kaba 15 kaji 1 hte 2 hta i. Yehowa hpe ngai mahkawn mangoi na nngai, shi gaw magam shingkang dan hkung let ninglaw nga ai, gumra hte dai hta jawn ai wa hpe nawng hta kabye bang kau nu ai. Yehowa gaw nye a n-gun, nye a makam manoi shara rai nga ai, nye a hkye hkrang la ai lam shi tai ya sai. Shi gaw nye a Karai Kasang rai nga li ai rai nna, ngai shi hpe shakawn na we ai. Ngai ji ngai wa ni a Karai Kasang shi rai nga ai rai nna, ngai shi hpe shagrau na we ai. Chyum laika hta e Mawshe a mahkawn ga nga na pru ai. Shi a na prat hkrun lam, ups and downs gai law i, shangai wa kaw na sai tam bung tan tanyan nyan hte na shi shangai wa rai nga. Israela amyu sha shadang la sha shangai jang, du manat sat kau ya, manat sat kau ya rai na, pra ra ten hta shi yak yak hkak hkak rai na, kanu kawa ni makawp na shi dai kaw pra wa. Timung Karai Kasang ap ai galaw dat ai gaw, htaw, Hparau shi sha na, shadang sha hku na shi pra lu na ahkang nga. The Prince of Egypt, Egutu mung a na hkawhkam kasha hku na shi kaba wa. Grai rai sai kun ngu yang, myu tsaw mung tsaw myit makam myit hte rai na, Egutu la dang sha wa hpe abyen sat kau nna shi hpe hpyen hprawng hprawng ra mat ai gaw, shaning 40 ning. Htaw, Miriam ga hta e dai gaw, mayam ta law dai gaw e, sagu rem ai wa tai. Dai kaw na Karai Kasang shaga la. Karai Kasang shaga la, shi asak 80 ning du wa sai gaw, shi gara hku ma n mai byin sai, i shinggyim masha hku na, timung Karai Kasang, nang hkrai n rai ngai sa na re, ngai ga n chye ngai law, na ninghpu Arun hpe ma ngai shaga da ya sai. Egutu mung a na yak la ai political system hta i manu maka hpung dagu arawng aya kaba ai, hkawhkam hkaw seng wa hte ga sa shaga na matu shi hpe shatsam. Mayam sumpu mi, masha wan mi jan hpe shalawt na ngu gaw, loi ai bungli n rai nga, dai bungli hpe shi sa galaw ra. Rai yang gaw, mauhpa lamik kumla shi na Egutu mung kaw na shanhte lawt wa ai. E, lawt sai ngu na pyaw lung pyaw lang hkai naw rai nga, shawng gaw nawng hkyeng pa lai matu n hku mat sai. Hpang de bai jan mada yawng, Egutu mung a na kaja dik ai gumra dap ni shanhte hpe hkan shachyut taw nga ai. Dai majaw mung shawa ni numla byawng ai i, Egutu ga e anhte hpe lup makoi na shara n nga di na, anhte hpe ndai hka kaw e yawng sa shayawng na nang maw sam sai nga na zungrut htu. Gade shoi chyum na kun n chye. Timung Karai Kasang a na mauhpa atsam ningja shanhte hta dawng ai. Ngai grai ra ai gaw, nawng hkyeng hpe rai n ga shi ten hta e, Karai Kasang tsun shangun ai shi hpe, ya dai ni nanhte mu nga ai Egutu hpyen dap ngu ndai hpe, nanhte a na htawm hpang na prat dingsa ai galoi mung nanhte bai n mu sa na re ai. Hka kanang, shinggyim masha ni mi e mu lu ai, dai ni hpe manga na, arung arai ngai n nga ai. Tim anhte yawng chye, mauhpa Karai Kasang na atsam ningja gaw nawng hkyeng hpe e ga garan nna, hkun hkraw ai hkarang hkrun lam hte shanhte hpe lai kawt nna, shanhte hpe sat na matu hkan nang wa ai ni nawng hkyeng gaw kaput si ma n re i? Dai majaw Mawshe gaw shakawn mahkawn ga ndai hpe ka, mi yet sha anhte kahti galai gaw hti ma wa, 90 lang na shakawn kungdawn, Madu e, nang gaw ji woi ni a na lakhtak kaw na anhte a nga nga shara rai nga, bum ni hpe garai n hpan nna, sumsing lamu dinghta aga hpe garai n hpajang ai kaw na, chyi ma hpri nhpra kaw na garai wa kaba rai nga, one of my favorite passage of all time. Ya nang gaw shi ga, Madu Karai Kasang rai nga li ai rai nna, ngai shi hpe shakawn na we, ngai ji ngai wa ni a Karai Kasang shi rai nga ai rai nna, ngai shi hpe shagrau na we ai. Wush. Mawshe a na makam, shi n rai ai ngu ai hpe e tsun gwi ai makam, gade kaba lu, shi prat hka ban na htaw, shi kaji kawa ni a ban prat kaw na. Dai rai majaw, ya ndai ga pra ni hpe ing ai galoi ma la shadum dum rai. Ndai mungdan gaw, everything is so easy, i comfort zone nga na tsun ma. Dai majaw, ya anhte kashu kasha ni hpe shadum ga, shadum ga ngu na tsun shakut ra gaw, dai lawm ai i. Shat grau na lu ai rai nga yang, Walmart kaw na n-gu samri la na lu ai rai nga i. Hka gara kaw na rai nga yang mung, dai kalang kaw pai kaw na hpaw ai rai nga, hka anhte prat na zawn zawn i, lahpa she ye wa na daram hka hkap hte kadai hka n hpai ga i. Nshung ta katsi la ai ten hta, nu e, ngai n kam galaw dik htum gaw, hka pung hte rai na, hka ja ra de, hka singri a katsi nga sa magra na gang i ta lahpaw hpaw ai le, nta ting na matu hka ja nga. Anhte ga shadang gaw, yi bung bai ngu nau n du ga gaw. Rai jang gaw, ngai galaw di, ngai lu sha maga ngu de, gale ma wa chye law, nu wa ni e. Dai rai majaw, anhte na sanggawm sa lam hta e, Karai Kasang anhte na ji ni woi ni a na ban prat kau nna, ban hte ban gara hku rai nna, shi a na atsam ningja hta, mana hpungtau hkun myat na lam hpe na yang i, oh, the power of God. Hka mali pya da ni ram gumhpraw mari nai mali sha nga. Ya ngai American passport hpai sa, ngai Malaysia mungdan sa sana ngu ya. Hkyeng san yang shanhte grai zingri e. Tara shang sha law nga tim pa naw i manu maka rai na le, atu shadu di na, nhpraw hpyi sha bang wa wa re. Naw sa ra. Dai daram re pya da wa, hpa yu matsan dum gaw kun i, hprawng u, hprawng u nga tsun ai ngu gaw. Ngu mayu gaw, kalang lang anhte gaw Karai Kasang na hpawa ngu na tsun dat ai dat nawng hkyeng hpe shaga ai Karai Kasang hpe hka hkum tam taw yaw. Anhte na sanggawm sa lam hta achye achyat byin taw nga ai ahkying aten hta, ngawit aten hta anhte yawng kani mai lawm mat ai lu? Nye asak hkrun lam hta asak de gai ni ngu, 14 ya yubra kaw taw aten hta, ndai nye aten du magang sam sai ngu na ngai shadu kaw aten nga. Oh, Karai Kasang na pa. Ya matut na anhte hkrum katup sa wa na challenges hta nkau kau gaw, nang ngai anhte a na atsam ningja hte sha pa naw n mai byin ai shara hta e, Karai Kasang, ngai Karai Kasang re yaw ngu na madun na hpawa shara mi hte rai taw kun pa n chyoi ai. Dai majaw anhte gaw ngai n dang di rai timung, Karai Kasang dang di nga ngu ai, the power of the Lord. Ndai hpe anhte gaw gap ga. Karai Kasang a mu gun wa kasa Pawlu hpa baw tsun ai, ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa a majaw, lam shagu hpe ngai hkam lu nngai. It means everything he has done in the ministry is not about him, but the Lord Christ who strengthened me nga i. I can do all things through Christ nga i, English Chyum laika gaw. Yesu Hkristu she ngai hpe n-gun lagaw shaja ya wa re. The presence of the Lord. Karai Kasang anhte hte rau nga nga ngu ai hpe kam ai ni gaw, Karai Kasang na power anhte hta dawng mai nga ai ngu ai kam myit hte na, 2024 ning a na prat hkrun lam hpe anhte gaw gap na re. Nambat masum, jahtum na rai na re. လူသည် ကြံရင်းနဲ့သေတယ်၊ ငှက်သည် ပျံရင်းနဲ့သေတယ် nga i. Myen ga malai ngai nang kaw ma hkring hkring gaw tsun ga sai i. 2024 ding na aten hta, an nu wa ni gara hku rai na, lera di na, wora hpa di na, grai plan galaw taw na re, tsawra ai nu wa ni. Rai timung, dai plan hta e Karai Kasang na plan hte anhte jahkru nga ga ai i, ngu hpe remind galaw mayu i, remind galaw mayu. God's plan. Let's go 2024 with God's plan, not our plan. I, anhte na mahkyen hte n di ga. Masha gaw myit ai, tim shabyin ai gaw Karai Kasang she rai, dai rai majaw, Karai Kasang shabyin ya lu na matu shi myit ra lam hta e anhte a na prat mahkyen hpe gaw gap na grai hkrak. Yehowa ning nga ai, nanhte a lam ngai myit ai hku ngai chye nga nngai, nanhte hpe jahten na n rai, nanhte myit mada ai lam htawm hpang e lu la hkra, ngwipyaw ai hku hkrai ngai myit nga nngai. The power of God, i, anhte nlang hte a matu ngwipyaw ai lam hkrai myit tawn da Karai Kasang nga chyalu re law, nu wa ni, chyum mungga na ga sadi. Myihtoi Yeremia na prat ma hkyit saw hkyit pyat hkyit yawk re ai majaw, myihtoi Yeremia na sharung shayawt, shinggyim myit hku na sha sawn da, galaw ma mahpyin nai bung na hkrap dung taw na mabyin re ai majaw, Israela amyu sha ni a na mabyin hpe yu nna, myihtoi Yeremia sharung shayawt ra aten ladaw du. Nanhte a na dading ga, English na circumstance, jahkring jahkra re aten na hpe sha yu na myit hkum kanyung nga. Nkau kaw na mayak ngu ni gaw anhte hpe e myit shaja lu na matu. Ya hte ngai i, nang kaw shakya sa ma ni, ya hte na, she num ningnan hpe sa shakya ai jan na lam shi tsun dan ai la. Saya ye da, shi ndai i, Thai restaurant langai mi kaw bungli galaw ai. Aka, 2014, 15 shi bungli galaw kau ai aten ni pa nga ai da. Server mung galaw ra da. Ndai gai ngan na order mung hta ra da. Shat gawk kaw ma na karum ra da. Dai gaw dai hpang hkap ban mung naw kashin ra ai da. Tim le, tip ma loi li lu re nga gaw, nnan du re nga gaw, kai gaw n rau n htau galaw ra. Rai timung, dai galaw ngut ai hpang, ya hpang e ngai kaga bungli kaja ni bai lu ma wang, everything is just easy ngu ai hpe, Nambat langai ngai American Life ngu ai wa, It's Not That Easy ngu hpe ngai sharin la lu ai. Ndai ram ram yak ai kyin ai bungli hpe galaw ngut ai hpang, yak ngai bai lu ai kaga bungli ni hpe ngai grai pyaw hku na chyeju shakawn let lu galaw ni ai. Kalang lang gaw anhte gaw dading ga i jahkring jahkra na anhte a mayak hpe sha yu nna, Karai Kasang ngai hte rau mi n rai mat sai kun, Karai Kasang na hpa wa ngai kaw wa n rai mat sai kun nga na mi kanyung taw na kun, shing n rai ga law. Yehowa Karai Kasang gaw Yeremia a ten na Israela amyu sha ni hpe tsun da hpa, nanhte a lam ngai myit ai hku ngai chye nga nngai. Na a lam Karai Kasang a lam hte hkru na sha ahkyak ai i? Nye a lam Karai Kasang hte hkru na matu she grai na ahkyak nga mali ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, shinggyim masha gaw short term, long term plan ngu ai hpe galaw chye ma ai da. Yehowa Karai Kasang gaw eternal plan, htani htana plan hpe galaw nga ngu hpe anhte dum na matu ma, plan ngu hpe myit dat yang grai na ahkyak ai. Plan a lam hpe ngai myit dat ai hte, masing masa la lam hpe ngai myit dat ai aten hta, masha shagu n awng dang mayu hkai ngai n nga. Yawng ni gaw grai awng dang mayu ai pandung hpe da hkrai re, ya anhte kashu kasha shaprat ai hkrai re. သားသမီးတိုင်း gaw ဆင်စီးပြီးမြင်ရစေချင်တဲ့ ပန်းတုံးတိုင် i, yaw shadawng shada lam kanu kawa shagu kaw nga, dai gaw ngai chye na gaw long term plan re. Rai timung, dai long term plan hpe e anhte gaw short term ngu ai, anhte a na lata amu ni hte anhte gaw gap ma wa re. Long htak lang bai tsun na sha, long term plan, oh, shawng de du ai dan da, i ya, anhte kashu kasha ni kaning rai wa na, oh, manu maka galaw. Dai hpe e, ndai bat hta nye ma a matu ngai hpa baw galaw ya, dai ni na matu, nye kashu kasha na matu, ngai hpa baw galaw ya na ngu, yup rawt ngoi ten hta myit wa ai, short term plan hta e, Satan hte seng ai lam, dingbai dingna shang galu mat ai ten hta, dai long term plan wa hten. Mungkan gaw n awng dang mayu masha kadai nga, ngai nga, yawng awng dang mayu hkrai re. Kaja lam hpe masha shagu pandung tawn da rai timung, shani shanang na, dai rai majaw, ya tsun mayu hta e, anhte a na prat hkrun lam long term plan hpe anhte myit sawn tawn da timung, short term plan hta, ngai dai ni, sa law, dai ni gaw ra mi rai sa, ma ni mung shanhte chye hku sha kau sanu ga. Dai ni gaw ngai aten n lu jaw mat sa law, grai ba mat sa law, ma ni hpe hpawt ni hpra ni jang ngu ai wa, dai zawn re nhtoi ni hpe kahtap ma wa jang, anhte n dum shami re na, anhte long term plan manu ga hkrak hkrak galaw tawn da, ma ni a na prat hpe neglect galaw kau hkrup ai a nhkan ni, ma ni mai n gyeng ma wa aten ni daw ni nga. Dai gaw ga shadawn langai mi hku na tsun dan ai ga le i. Dai rai majaw, dang ngai anhte a na sanggawm sa lam hta, ndai God's plan, Karai Kasang na mahkyen hte wa jahkru dat ai aten hta, mani sarama kaba nang doi i, anhte hpe mungga hte n-gun jaw, nang hpe ap da aya kaja. Anhte kanu kawa tai nga ni, anhte a kanu kawa aya ngu hpe, machyi ai mi rai timung, lagawn ai mi rai timung, n kam ai mi rai timung, Karai Kasang gaw ngai hpe kam kaba let ap tawn da, ngai shu ngai sha ni a matu ngai hpa baw hpe galaw na, plan kaja hpe anhte galaw ra lu. N kam ai myit ni hpe shinggan kau da nna, Karai Kasang a myit ra hta ning re re ai majaw, ngai shakut ra nga hka. N lu dam ai ahkying aten mi rai timung, ngai lu wa hkra, ngai gara hku rai na, ngai jahkru na re ta? 2024, anhte sa wa ten hta e, dai ning na shaning htum na budget hpe sha pa naw myit yu ra i, ngu mayu gaw, budget ngu na tsun wa ten hta e, anhte jang hpraw budget hpe sha tsun ai n rai i, ahkying aten budget, anhte a na n-gun lagaw budget, everything. America gaw nga taw ni na matu budgeting nga i, dai hpe galaw ra hpa, ya dai ning na, nye a na n-gun lagaw, nye a ahkying aten, nye a machye machyang, nye a gumhpraw ni hpe, how can I make budgeting i wisely wa ngu ga le i, hpaji rawng ai hku na. Myit wa ten hta, ndai daw gaw Karai Kasang hte n hkru nga ai rai nga, ngai kau da na re. Ndai lam gaw Karai Kasang myit ra lam she rai nga, ngai n-gun ningja shajat na re. Dai ni nang ngai anhte dai maga de sa wa na re. Dai gaw shinggyim masha taw. Tim Karai Kasang na plan ngu ai hpe anhte chye na lu na matu gaw, Karai Kasang gaw jahkring jahkra plan hpe galaw ya wa n re. Htani htana plan hpe galaw ai ngu gaw, ya hteng sha anhte lum la sai, Madu Yesu hpe dat ya lam hpe e, kalang bai hti let, dai ni na mungga hpe hpungdim na re. Kaning rai nme law, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw hten bra ai n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga. Lu la mu ga nga, nga re majaw, ndai gaw yi woi chet lawm nga. Asak hpa ba naw, jahkring jahkra na asak n re lu, htani htana na asak nga jang i. Yesu nang ngai anhte hte rau nga na matu du sa wa lang gaw, anhte a na htani htana plan na matu wa n re. Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau kau taw, mungkan ga hpe tsawra wu ai ngu hta plan lawm taw nga i. Pyaw pyaw taw wa le. Ndai chyum daw hpe hti dat shagu ye, oh, nye prat hpe ngai myit yaw jahpawt yup rawt ngoi, short term, dai ni ngai hpa baw wa galaw na re ta? Dai short term plan hta i, ngai ndai hpe ngai 5 ning hta gara hku byin hkra ngu na ngai shakut taw re wa. Ya hte anu wa ni grai chyeju shakawn ai i, nanhte yawng chye le hpa majaw nanhte hpung woi hku na mung rai na wa na rim jaw ya, nanhte hpe tsun dan ai ga. Aga, nta she ten hta e, dollar mun 3 lit gun ai le. Hkam nang ni bai n hpyi wa re nga gaw, tim ngai plan galaw dan da, 2018 ning kaw na. Gara ten hta e, htep lep na daw, ngawm nang ni ngwi gawng koi bai shatai ya bai tai na ra law, ngu na shakut. 5 ning na a hpang ya hteng anhte jaw tawng ai i dai, ngu mayu gaw, nga mai sen lam n re ai le, dai down payment kan jaw da ya nhkan e htaw, yu wa na matu, i ai ngu mayu gaw, hka lawt na matu ngu na di. Kalang lang ai gumhpraw jai na matu, lai mi jai shala, ngai ndai hpe jaw ra kaw, ngai naw san da ra nga ai. Ngai garan ra i ngu mayu, budgeting ngu hpe galaw wa ahkying aten du hkra le. Tsawra ai nu wa ni, ngai hti ga laika langai mi kaw ta, အိပ်မက်မက်သော အနာဂတ် ဆိုတာ ဘယ်တော့မှ ရေရာမည် မဟုတ်ပါ။ ၎င်း အိပ်မက်သည် ရှင်းလင်းပြတ်သားစွာနဲ့ သင့်ရဲ့ အရှေ့၌ ရှိနေရမည်။ ထိုအိပ်မက်သို့ အရောက်လှမ်းရန် သင့်၌ တာဝန်ရှိသည်။ Rai nga, nye အိပ်မက် hpe kadai အကောင်အထည် n hpaw yu, nang she ngai she hpaw ra na re lu. Dai zawn re ahkying aten hta, anhte Hkristan ni a matu kaba dik e n-gun jaw gaw, dai အိပ်မက် i, dai yup mang, dai plan, masing wa mi ngu ga, dai hpe hkrang shapraw na matu, ngai hkrai n re. Karai Kasang rau rai ra re ai ngu ga si, Karai Kasang dang di ai ngu hpe e anhte kam. N-gan ga ntsa ya, anhte 2024 ning ngu ai prat ladaw hpe anhte pra sa wa na ahkying aten hta, plan law law galaw ga law, nu wa ni. Tim dai anhte a na plan ni gaw, Karai Kasang hte hkru ai plan rai ra i, ga shadawn langai mi tsun ga. Ya nkau gaw, Karai Kasang myit n ra ai lam hte kan bau ni nga. Kadai mung awng dang mayu na galaw hkrai gaw rai nga, rai timung, Karai Kasang myit ra lam n lawm mat ai majaw, kani hpaga ga gwi rai nga. Rai n kai hte ye, magam yi ngam htawng di na galaw gwi rai nga. Dai rai majaw, dai ni IKBC anhte a na singawm sa lam hpe gaw gap wa dan hta, anhte kaw nang kaw jaw dai hpan galaw kadai jaw n nga le i, rai timung, tsun mayu hta e. Nang ngai anhte galaw dat ai plan gaw, Karai Kasang a myit ra lam hte hkru nga i, n hkru nga i ngu hpe, anhte sawn shachyaw rai nna, Karai n ra ai lam hpe shinggan, Karai ra ai lam hpe, prat hkrun lam hpe gaw gap sa wa na matu rai nga mali ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, 2024 ning aten du hkra na lakawn lanawn wa Karai Kasang a chyeju hpe nachying shakawn ga law. Dai shakawn ai lam gaw, Karai Kasang na rau rai nga ai, Karai Kasang anhte hpe karum ya nga ngu shi a ningja ni a lam rai nga ai re majaw, ndai lam hta e anhte prat hkrun lam hpe matut nna gaw gap ai hte rai nna, Karai Kasang lani mi na nhtoi hta anhte hpe wa sanit ngu ai shaga ahkying aten du hkra rai nna, i anhte shakawn kungdawn nga kyeng hte, ya na gaw Mawshe gaw myit di shakawn ai rai nga. Na a atsam mare a majaw ngai nang hpe mahkawn nga na nngai, shakawn nga na nngai. Shakawn kungdawn ga ni law law hpe tsun lu ai. Anhte kashu kasha ni byin tai lu na matu, Karai Kasang hte rau hkawm ga, Karai Kasang a atsam hpe kam ga, Karai Kasang a mahkyen hte anhte a mahkyen hte jahkru nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng sa wa ga, ngu na ga sawk let hpung dim yu law, chyeju kaba sai.